Ciao veneti, come xea? Ciò, e ora ancò so ndato, che ve a conte sta qua, so ndato al supermercato, savì che xe una dee poche robe che podemo fare, e gnanca masa de frente, ma vabè, però me xe capità che pagando, go pagà, e la siora in casa, che tra l'altro ga un nome veramente veneto, e la me ga saludà come che se fasea na volta, ve ricordeo? Sani. E go dito, beh, go dito, inte sta situasion qua, mejo de dirse sani par saludarse no ghe xe. D'altronde, a parola saludo, saludare, a vien apunto da l'idea dea salute. Donca, a salude dei veneti se saluda par sto motivo qua. E xe a stesa raisa del termine salvesa. Però inte na parola solo, che in serte zone del Belunese ancora deso se dopara, i belumat i fa ben dopararla, e credo che tuti i veneti, visto che xe un saludo, disemo, totale de tuti quanti i veneti, gavarisimo da recuperarla par saludarse, spesialmente in sta situasion qua, dove che ghe n'emo particolarmente bisogno. E ora go fato quel carteo. Sani, eh? Ciao tosi, sani, eh?